tib. Es kuj qhuas nej cov niam tsev uas nej sawv daws kuj kub siab lug xav paub Vajtswv thiab xav nrhiav Vajtswv, twb txhawb nqa nej txoj kev ntseeg kom loj hlob, twb txhawb nqa nej kom nej muaj lub tswv yim, muaj qhov xa lam khwb no yom, mus no ces kom muaj kev txawj ntse ntau yam ntxiv. Lub tuam lub kev peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb niaj hnub nim no mas tus niam tsev los yog cov poj niam nws yog muaj npuab pam, muaj npuab pam rau lub ntiaj teb niaj hnub nim no yog tus niam tsev los yog cov poj niam, Hmoob Nplog tas tej cov quas puj. Mas cov quas puj yog cov kws muaj npuab pam rau lub ntiaj teb no tshaj plaws li na, los rau lub tuam lub kev niaj hnub nim no. Rau qhov peb nkag mus rau lub looj xeem lis lawm, nkag mus rau lub looj xeem lis uas haij xib pas xa tib pab tais. Tus niam tsev los yeej muaj xiv ib yam tus txiv tsev, tus txiv tsev los muaj xiv ib yam tus niam tsev. Tus niam tsev muaj xiv qoj qhov khib qhov hem hauv hoob qoj xoo hauv xab phas, yog ib yam li peb phauj Pam Lis Nyab Thoj Tub nws twb ua hauv nab xab phas na yom. Ces tus niam tsev mas nws yeej muaj xiv thauj thiam li tus txiv tsev, nws muaj xiv qoj qhov khib qhov hem nrog tus txiv tawm tswv yim, tsis hais tsim kho lub neej, tsis hais qhuab ntuas tej me nyuam. Tsis yog tus txiv tsev, tus niam tsev yug tau ces tus txiv tsev yog tus tuag xwb, tsis yog li ntawd. Peb cov me nyuam hauv vaj hauv tsev los tus niam tsev yug tau los yeej yog tus niam tsev tuag ib yam nkaus li tus txiv tsev thiab. Lub vaj lub tsev nim hnub nim no muaj ib co poj niam lawv tseem txawj kuaj vaj kuaj tsev nrog tus txiv tib si thiab. Tsis tas li ntawd los tus niam nws muaj xuaj ua txhua yam txhua tsav hauv lub cuaj lub yig tag nrho tib si. Mas yog li ntawd, peb cov niam tsev uas hais saib siab rau peb cov Hmoob txhua phauj toj siab, peb haiv neeg Hmoob ces yog ib haiv neeg uas tej laus hais tias ib txhia thaum ub mas qhov no yog cov laus thaum ub hais xwb hais tias, me nyuam ntxhais ces tsis kawm kawm ntawv li, kawm txog hoob plaub tsib xwb tsuav a qaib kiam pes tib tib tsuj, tsis kawm lawm es tawm mus ua noj ua haus tsam lwm hnub mus yuav txiv ces xiam yus tej nyiaj yuav loo thwv pab ntawd. Peb cov txiv neej Hmoob thiab peb tsev neeg Hmoob mas ib txhia mas xav li ntawd, ces ua rau peb cov me nyuam ntxhais thiaj li kawm txog hoob plaub tsib, tej tug twb tsis tau kawm ntawv kiag li. Ho ib txhia mas cov uas ib txwm ua nom ua tswv thiab lawv paub txog lub neej mas lawv tias yus tus tub tus ntxhais yus yuav tsum tau cob qhia kom muaj kev txawj kev ntse, es kom lwm hnub nws ua lub neej los kom nws txawj ntse, thiaj txawj coj nws tus txiv ua neej, thiaj txawj tswj nws lub neej no ces thiaj li kawm ib phaj xuaj xwb. Laj vam li 100 feem pua ntawd mas li peb haiv Hmoob nyob rau toj siab mas cov uas niam tsev uas txawj ntaub txawj ntawv mas uas muaj txog 20 feem pua mas nej xav ntshe tsis txog. Yog nej hnub nim no muab saib, yog cov niam tsev uas hnub nyoog 40 xyoo rov qab rau saum qub lawm na yog 40 mus rau 50 xyoo ces mas yuav tsis txawj ntawv txog li 20 percent, li 80 percent. Cov txawj mas tsis 20 percent xwb. Mas yog li no thaum lub sij hawm peb muab ib qho kas npab rau nej ua, tsis hais ntawv Hmoob ntawv Nplog, ntawv Askiv dab tsi, ntawv Thaib, peb muab cev rau nej ces nej muab saib mus saib los saib mus saib los xwb ces nej tias ab cwb tau hais tias nqe Vaj Lug Kub nyob nqe no nqe no xwb, tab sis mas nej sau tsis tau li. Yog ntawd, tej zaum tej tug twb sau tsis tau txog lej phav, tej tug twb khu lej tsis pem li thiab. Khu lej npuaj lej loo tsis pem, lej ham lej khu tsis pem li, ces koj yuav mus ib tug kas qhab, ua ib tug mej qhab los luag muab nyiaj txog ib xees ob xees ces koj suav tau, tab sis luag muab txog 10 tawm 20 peb 40 lab tuaj ces koj tej xav xub koj tej khwb khoom puas yam puas tsav, xyov pob zaub no, xyov cov qij cov dos no, xyov cov txhuv tod, xyov tus qaib tod, xyov tus npua tod, xyov cov pas xis ntau li ntau los pem phiaj xwb ces yus cia li ngwb ces yus cia li looj. Ua ces ib pliag ces lawv muab rau yus los yus tseem rov qab, lawv them nyiaj rau yus los tseem thov rau lawv ntau tshaj qhov yus them thiab kuj muaj. Ua li no mas ua li no ces peb cov niam tsev, peb lub neej kev lag luam poob qis, ces peb kev khwv noj khwv haus thiaj li a xais rab hlau thiab a xais qhov uas poj niam txiv txoob lawv coj li cas ces peb ua li ntawd xwb. Mas yog li no peb lub neej niam tsev thiaj li poob qis. Ces ua li no ces peb txoj kev ua neej nrog peb lub cuab lub yig thiaj li poob qis. Peb tsis zoo li tej poj Suav kwv ntas taug kev ntawm tej ntawd. Tej poj Suav kwv ntas ntawd lawv twb tsis muaj vaj muaj tsev nyob, tej zaum lawv xauj tsev nyob, lawv tuaj khwv noj khwv haus xwb, koj sim nyob tua yam tias kas npas xis kas nws nyob tom tab laj, lawv muaj nyiaj txog xees dollar. Vim rau qhov lawv paub khiv laij lawv lub neej, lawv paub khiv laij qhov noj qhov haus, paub khiv laij qhov noj qhov nyob, lawv paub lawv tej nyiaj tias lub li cas li cas, ib hnub lawv tau dab tsi rau dab tsi. Mas yog li no peb txoj kev niam tsev, peb yuav tsum tau txhob tag kev cia siab, tseem tshuav Vajtswv yuav txhawb peb lub zog. Nej tsis txawj ntawv los peb tseem muaj cov niam tsev nyob hauv no coob leej ntau tus txawj ntaub txawj ntawv. Ib yam peb tus niam tsev Ntxawg Hawj no yog nws yog ib tug xwb qhia peb cov me nyuam yaus thiab tom ntej nws yuav los qhia peb cov niam tsev laus tib si, nws txawj ntaub txawj ntawv yom, puas yog? Muaj peb cov xwb no peb txawj ntaub txawj ntawv ces peb txaus siab yuav qhia kom nej txawj ntaub txawj ntawv. Nej txawj khi laij lej, nej txawj sau ntawv, txawm tsis txawj ntawv Nplog los kom txawj sau tus ntawv Hmoob, kom txawj khi laij lej. Nej saib Suav tsis txawj ntawv Nplog, Suav txawj ntawv Suav xwb, Suav txawj khi laij lej, Suav twb ua tau lag luam. Mas yog li no, peb cov txiv neej uas txawj ntaub txawj ntawv, peb cov xib hwb txwj laug uas txawj ntaub txawj ntawv, peb cov niam txwj laug niam xib hwb uas txawj ntaub txawj ntawv, peb yuav qhia nej, yuav xab laj nws lam lub sij hawm no qhia nej kom nej txawj ntaub txawj ntawv. Tiam sis ua ntej peb yuav txawj ntaub txawj ntawv thiab dhau ua ib tug neeg ntse, peb yuav tsum train los peb lub siab, peb yuav tsum train los peb lub siab lub ntsws tso, es kom peb dhau ib tug neeg siab dawb siab zoo, peb paub hlub Vajtswv, paub hlub peb lub khab khuas, paub hlub peb niam peb txiv, paub hlub peb lub cuab lub yig, paub hlub peb tej me tub me nyuam thiab paub zam txim rau lwm tus. Peb txhob chim chim hauv peb lub siab, hauv peb lub siab yuav tsum muaj lub siab dawb siab zoo. Hauv peb lub siab, hauv peb lub siab mas yog peb nyuaj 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 me nyej mas nej sim xav na, ib lub khob dej na, kuv tsis tau ua tuam yam tuaj nej saib, ib lub khob dej yog tias peb muaj ib qho moov av nyob hauv ntso ntso lawm mas peb hliv dej rau hauv ua rau qhov lub khob ntawd txawm ntshiab mus cas los peb tias twb muaj ib qho moov av paug mas tsis xav haus li thiab. Hauv peb tus Vajtswv los tib yam li ntawd na. Yog hais tias hauv peb lub siab no tseem tshuav ib qho nto nto nyob hauv ces Vajtswv tias kuv tsis tau xav, kuv tsis tau xav mloog nws tej lus thov na, kuv tsis tau xav hnov nws tej lus thov na, txawm kuv hnov los kuv tsis tau xav teb nws li na. Ua no thiab yog, mas yog li ntawd peb yuav tsum yog peb lub khob kom huv huv dawb dawb huv huv thaum lub sij hawm Vajtswv hliv Vajtswv tej dej ntshiab rau hauv, ces leej twg los xav haus, leej twg los xav sim, ces ua rau yus lub khob dej ntshiab ntshiab ces yus tshaj tawm yus lub khob dej puv los yus hliv rau tus tod, tus tod haus toj, tus tod haus toj, tus tod toj, ub, khob dej los qab kawg. Thaum lub sij hawm peb ua neeg nyob, peb tsis tau txawj muaj kev kawm. Kuv ib yam li nej, thaum kuv tseem tsis tau muaj kev kawm no kuv cem cem poj niam tas zog. Yus yeej tsis nyoog hais tias yus yog tus swb yus ua li no na. Mas yus muaj kev nyuaj nyuaj siab mas sawv ntxov lub hnub tawm plaws xwb mas mob yus lub hauv tiaj. Xyov yuav ua dab tsi thiaj li haum, ua dab tsi thiaj zoo, ua dab tsi thiaj tau noj, ua dab tsi thiaj yog no mas yus nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Tiam sis thaum yus muaj kev kawm tuaj lawm, yus muab qhov niag kev nyuaj siab pov tseg tso rau Vajtswv ua tus ntxuav ua tus yaug yus lawm, ces tom qab yus lub khob ntawd ntshiab lawm, tom qab yus lub khob dej ntawd huv lawm, ces ua rau yus lub siab qab siab ua neeg. Ces yus rov qab los cim nco tej vaj lug kub mas koj nyem ib ob lwm tag xwb mas koj twb cia li laib zaj ntawd lawm. Tej zaum xib hwb txwj laug lawv qhia tag xwb mas yus mloog tag xwb yus twb tias nyob rau li no li no lawm, hais li no lawm. No ces zoo li yus nyiam nyiam Vajtswv txoj lus lawm, yus cia li nyiam nyiam hu nkauj qhuas Vajtswv lawm, yus cia li ntshaw ntshaw xav xav paub lawm, yus nyeem Vajtswv txoj lus yus tsis tsaug zog li lawm. Es ua ntej peb los xwb xam qhov ntawm no, peb los thov Vajtswv ua ke es peb yuav xwb xam me ntsis. Tus Tswv Yexus, peb txav los cuag koj, koj yeej yog Vajtswv tus uas hlub peb thiab nyob mus ib txhiab ib txhis tsis hloov. Koj txoj kev hlub ntawd yuav tsis hloov. Koj cog lus lawm tias koj xaiv peb, tsis yog peb xaiv koj. Koj coj peb los ua koj haiv neeg, koj yeej hlub peb kawg nkaus li. Koj tsis suav hais tias peb twb ntxub koj, koj tsis suav hais tias peb twb tsis nyiam koj, koj tsis suav hais tias peb yog neeg txhaum, koj tsis suav hais tias peb yog ib haiv Hmoob uas lim hiam thiab txia ntshav, nyiam haus ntshav, nyiam noj ntshav nyoos, nyiam ua phem, nyiam ntaus poj niam, nyiam cem txiv neej, nyiam hais tej lus uas muaj puab lom neeg tuag. Tiam sis Vajtswv, koj suav hais tias peb tseem yog noob neej li koj, tus uas los rau lub ntiaj teb koj tau los ua noob neej, koj yuav pab peb, koj yuav zam peb tej kev txhaum huv tib si mus. Koj tsis suav ib qho li, koj tsis kom peb them koj tej nuj nqis ntawd, koj pub koj txoj sia dawb dawb rau peb. Es Vajtswv, koj yog leej twg koj yuav hlub peb tag npaum no? Es thov koj pab peb, koj ntxuav peb lub siab kom dawb huv, koj tshem tej kev nyuaj siab kev tsis zoo kom tawm lub sij hawm no mus, peb los kawm koj txoj lus uas cawm peb txoj sia, es kom koj txoj lus nyob ntau rau peb lub siab, qhia rau peb kom peb paub ua lub neej kaj siab, kom peb muaj lub siab ntseeg koj, peb cia siab rau koj, peb thiaj koom siab. Thov txoj kev pab los ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe, Amees. Peb muaj Vajtswv txoj lus ces peb mus thuav nyob rau hauv Efexus tshooj 5 nqe 2 thiab yuav muaj ntau nqe. Es kuv rau lub npe ntawm no hais tias txoj kev ua ib tug niam tsev zoo. Mas leej twg los yeej ntshaw li os, hauv lub ntiaj teb no mas tsis muaj ib tug tsis ntshaw. Kuv rau lub npe tias peb kawm me me qhov no tias txoj kev ua ib tug niam tsev zoo, การเป็นแม่บ้านที่ดี. Lus Nplog hais li ntawd. Kuv twb muab copy me ntsis rau niam Neej Tswb nkawd lawm, es yog tias nej xav tau los nej mus khaws mus muab ntawm kuv sau ua lus Nplog thiab lus Hmoob tib si muab txhais li ntawd. Mas ການເປັນແມ່ບ້ານທີ່ດີ cov kwv tij, hauv lub cuab lub yig, nws muaj tus ແມ່ບ້ານ yog tus tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv lub neej, yog tus thib ib. Vim li cas tus txiv tsev mas yog tus nrhiav khoom noj khoom haus rau lub tsev, thiab nyob hauv lub tsev nws tsuas yog tsim tau lub tsev xwb, tiam sis nyob hauv lub tsev nws nyob tsawg dua tus niam tsev. Tus niam tsev yog tus tu lub tsev heev tshaj, nyob hauv lub tsev ntau tshaj tus txiv tsev. Mas thiaj li rub los hais tias tus niam tsev yog tus thib ib nyob hauv lub tsev, hauv lub ບ້ານ los yog lub vwm ntawd. Mas nyob rau ntawm no, lub sij hawm tsis tshua muaj ntau ces kuv nyeem thiab qhia rau peb mloog thiab coj rau peb thiab txam li no. Nws muaj txog 15 yam uas zoo nyob rau tus niam tsev. Peb nyeem nyob rau phau ntawv Efexus tshooj 5 nqe 22. Efexus tshooj 5 nqe 22. Thov tau ces peb saib na, Efexus tshooj 5 nqe 22 nws tias, nej cov uas yog poj niam, nej yuav tsum mloog nej tej txiv lus ib yam li nej mloog tus Tswv lus. Nws hais tias nej cov uas, lus Hmoob Tshuaj nws tias, mej cov kws yog quas puj, mej yuav tsum noog mej tej quas yawg lug ib yam li mej noog tus Tswv lug. Kev mloog lus xam khas heev, yog kev mloog lus xam khas heev. Yog peb mloog tus txiv lus xwb, peb tsis mloog Vajtswv lus los peb kuj tsis tau dab tsi thiab. Vim rau qhov peb tau cev nqaij daim tawv, tiam sis sab ntsuj plig peb swb peb poob, peb raug dab ntxwg nyoog tsim txom peb, ua rau peb muaj mob, ua rau peb pob ntseg laj, peb qhov muag tsis pom kev, ua rau peb lub neej nce tsis tau qib, peb lam ntseeg lub ncauj lub siab tsis ntseeg ces npaum li peb tsis mloog Vajtswv lus. Ces qhov no peb nce tsis tau qib, nce tsis tau dua. Peb ho mloog Vajtswv lus xwb, peb tsis mloog peb tus txiv lus los qhov no ua rau lub cuab lub yig zoo li tog ntoo lawm, koj kwv ib tog tsis muaj tus pab kwv ib tog tod, ces yus mus tsis tau thiab. Ces zoo li lub tsheb lub luv thij uas muaj ib lub log xwb, tshuav ib lub log tsis muaj ces yus caij yus mus tog tsis tau thiab. Mas yog li ntawd, Vajtswv txoj lus no thiaj qhia meej meej hais, nej cov uas yog poj niam, nej yuav tsum mloog nej tus txiv lus ib yam li nej mloog nej tus Tswv lus thiab. Txhais tau hais tias peb yog ib tug ntseeg, ib tug niam tsev zoo uas ntseeg Vajtswv lawm, mas peb yuav tsum mloog peb tus txiv lus, peb yuav tsum mloog Vajtswv lus. Es kuv yuav qhia rau peb tias tus niam tsev zoo ntawd, nws yog tus zoo li cas? Tsis yog kev zoo nkauj lub cev xwb, tab sis yog ua zoo hauv lub siab tawm tuaj. Ua zoo hauv lub siab tawm tuaj. Yog muab teej ntawm teej kais ntawm lub cev mas peb cov poj Hmoob mas zoo tshaj tej poj Hmoob poj Suav, yog? Kuv kuj pab lam cai Kaus Lim thiab lauj. Kaus Lim tuaj xam luaj peb cov paj xa puas laus no ces raws li Kaus Lim hais, hu ua Hmoob mas koj ntsia tej tug khaub khaub hlab es tej niag kawm zaub xwb, tab sis koj xav pais di rau koj tias koj puas tau paub Vajtswv no mas nws cuaj pob ntseg mloog zoo mas koj puas tau hnov Vajtswv, leej twg qhia Vajtswv rau koj, koj puas paub tus Tswv tsim ntuj tsim teb na no mas nws cuaj pob ntseg mloog zoo no. Ho lwm lwm tus no mas lwm haiv neeg no mas hais no rau mas nws ua cav ua cav no xwb ces pais lawm ces tsis mloog li no. Ces lawv ntsia lawv tias, u, poj niam Hmoob tej tug niag zoo li uas nim no es tej niag kawm zaub es zoo li twb tsis ntxuav muag thiab, tab sis mas ua cas ho cuaj pob ntseg mloog Vajtswv ne? Lawv kuj paj lam cai no na. Ces lawv ces kuj yog ib qho uas poj niam Hmoob nws muaj lub pob ntseg, lub pob ntseg fam li nyas no. Mas yog li ntawd, kev zoo nkauj nws tsis yog zoo ntawm lub cev xwb, tiam sis nws yog zoo hauv lub siab tawm tuaj. ແມ່ບ້ານທີ່ດີ ບໍ່ແມ່ນດີທາງຮ່າງກາຍເທົ່ານັ້ນ ແຕ່ຄວນດີພາຍໃນຈິດໃຈທີ່ສະແດງອອກ. Di hauv lub siab, nws zoo hauv lub siab tawm tuaj. Qhov di thib ib, qhov zoo thib ib mas kuv yuav hais qhov zoo rau peb mloog xwb xwb li ntawd. Hnub no mas tsis hais lus phem li, hais lus zoo xwb xwb li ntawd. Nej tuaj los mas hais tej lus zoo xwb xwb li ntawd, hauv nej thiaj yuav lwv tau qhov uas tsis hu nkauj nej lub siab, tej lub siab tawm mus lawm. Hnub no, amees. Zoo thib ib, peb cov niam tsev zoo thib ib, zoo ntawm qhov dim thib neej, qhov dim thib ib ne zoo qhov twg? Mej noog mej tug quas yawg lug no lawm. Tus Tswv tas qhov kws mej zoo nkauj, qhov kws mej tsim txaj yog ib, mej noog mej tug quas yawg lug. Thib ib, mej noog mej tug quas yawg lug, nej mloog nej tus txiv lus no na. Nyob rau Efexus tshooj 5 nqe 22, qhov 10 los yog nqe thib 1 mas nws hais li ntawd. Zoo thib ob yog zoo qhov twg? Nej mloog nej tus Vajtswv lus. Nej mloog nej tus Vajtswv lus thiab os. Tseem nyob rau phau ntawv Efexus tib yam. Mas no peb twb paub lawm hais tias ib tug niam tsev zoo, nws tsis yog zoo cev nqaij daim tawv xwb, tiam sis mas nws zoo qhov uas hauv nws lub siab mas zoo. Nws yog ib tug neeg mloog lus, xws li mloog tus txiv tsev lus thiab mloog Vajtswv lus thiab. Ok, zoo heev. Mas no peb mus saib tau phau ntawv Titus, Titus tshooj 2 nqe 3. Mas nej nthuav nyob rau phau ntawv Titus na, phau ntawv Titus tshooj 2 nqe 3. Mas nim no nws hais li no, qhov zoo thib peb ntawm peb cov niam tsev mas nej ua nej lub neej dawb huv, ดำเนินชีวิตบริสุทธิ์ no. Tus Tswv txoj lus, ua lub neej dawb huv, ua lub neej dawb huv, txhais tau hais tias li cas? Lub neej dawb huv mas tsis yog ntxhuav muag kom huv, tsis yog ntsis plaub hau kom huv, tsis yog hnav ris tsho huv si xwb no na, lossis tsis yog tu vaj tu tsev huv du lug xwb, ntxhuav lauj kaub tais diav du lug xwb no. Lub neej dawb huv no mas txhais tau hauv lub siab mas yeej tsis muaj lwm tus vaj tswv nyob hauv li thiab. Hauv lub siab mas tsis muaj lwm tus txiv nyob hauv thiab. Hauv lub siab mas yus muaj yus tus txiv tus pub thaub uas nyob tom tsev xwb ntag. Hauv yus lub siab mas muaj yus tus Vajtswv uas yus niaj hnub thov, yus niaj hnub txhos caug, niaj hnub pe hawm xwb ntag. Tus Tswv tsim ntuj tsim teb hauv mas hauv yus lub siab mas yus yog ib tug neeg uas cia siab rau yus tus Tswv kawg. Mas hauv lub siab mas xab ab, hauv lub siab du lug tsis muaj ib qho ceb li, tsis nyiam ua kev txaug kev txhaum, tsis nyiam qhov phem no na. Nyob rau tom Titus tshooj 2 nqe 3, peb tseem saib nyob rau hauv Titus tshooj 2 nqe 3 thiab, nws hais tias qhov nej zoo thib plaub yog nej nyiam qhia tej zaj uas zoo rau cov poj niam uas hluas. Peb cov poj niam uas ib txhia twb muaj plaub tsib tug me nyuam rov saud lawm, los yog ob peb tug me nyuam rov saud lawm, mas muaj ib txhia lawv nyuam qhuav sib yuav hluas hluas lawv tsis paub ua lub neej, xyov yuav mus ua, xyov yuav pib rauv taws li cas hauv tawm thiaj ncig li kuv hais kuv tus nyuag ntxhais. Me na, nej 15 16 xyoo xwb nej twb mus ua nyab lawm, nej twb tsis paub hais tias muab lub teeb ntais txhuam rau tus thuv es tus thuv li cas thiaj rog thiaj cig, yuav hlawv li cas es tseem kub neb tes. Nej twb tsis paub hais tias yuav ntxuav lub ntais li cas thiaj huv, nej ntxuav tas thiab nej cheb tsev tas kuv saib cov mus av hauv lub tsev tseem muaj, es nej yuav mus ua nyab li cas me na, leej twg yuav coj qhia nej no na? Yog li ntawd, qhov uas zoo thib plaub ntawm no yog tus poj niam uas nws nyiam qhia tej qhov zoo tej zaj zoo, nyiam coj qhia rau cov poj niam hluas uas lawv paub ua lawv lub neej kom zoo, paub cheb tsev kom huv, paub tu me tub me nyuam, paub ntxuav tais ntxuav diav thiab paub hlub lawv tus txiv, paub ua ib tug neeg nquag ua li no. Ces yog li no nyob rau Titus tshooj 2 nqe 3 ntawm no nws hais tias มักสั่งสอนคุณงามความดี, nws nyiam qhia qhov zoo xwb. Hais tias me ntxhais me nyab, koj yuav tsum ua qhov zoo xwb, koj hlub niam hlub txiv ces lwm hnub koj tej me tub me nyuam tej tub tej nyab thiaj hlub koj. Kuv yog koj niam, kuv yog koj pog, kuv qhia koj es koj hlub koj tus txiv, es nws thiaj hlub koj. Koj hlub koj cov me nyuam, es lwm hnub koj tau cov me nyuam tau tub tau nyab tau ntxhais tau vauv los lawv thiaj hlub koj. Es koj nquag cheb tsev kom du, koj cov me nyuam thiaj nquag cheb tsev kom du. Koj ntxuav tej twb taig kom huv sib si, koj cov me nyuam thiaj ntxuav twb taig huv si. Koj ntxuav koj tej khaub ncaws kom du lub lug, daim twg ntuag lawm los muab ntxiv kom huv sib si kom txhob pom qhov nqaij tod. Ces koj tej me nyuam thiaj txawj ntxiv khaub ncaws txawj xaws paj ntaub li koj. Es kuv yog koj pog, kuv twb qhia coob leej ntau tus nyab los lawm, ces koj los kuv tus nyab kuv qhia koj. Es kuv xav kom koj txawj ntxiv kaus nrho na, txawj ntom ntaub na. Peb haiv Hmoob mas peb pog peb yawg ib txwm txawj qhia peb ntom ntaub ntom xov na lawm. Yog muab hais rau cov tuag uas mus rau pem Suav lawm mas, peb haiv Hmoob tseem hais tias kho tau ib ce ris tsho Hmoob tshiab los Hmoob, peb ib ce ris tsho tshiab tshiab rau peb ib tug poj Hmoob los ib tug yawm Hmoob na. Cov laus thaum ub mas lawv tseem coj yav tag ntuj thaum ub los niaj hnub nim no cov tsis tau los ntseeg lawv tseem tias koj mus txog pem Suav, yog Suav hu koj rho ces tias koj rho ntuag, hu koj ris koj ris ntuag. Nej xav li cas? Txawm hais tias thaum ub peb los Suav puam tso teb los peb haiv Hmoob yeej yog ib haiv uas txawj ntom ntaub ntom xov ntawd, txawj xaws ris xaws tsho ntawd. Tej pog yeej ib txwm qhia tej nyab, tej nyab yeej ib txwm qhia lawv tej ntxhais, lawv tej ntxhais mus ua nyab los ib leeg yeej ev ib lub pawg ntuag, yeej txawj mus ua ntaub noj, ua ntom ntaub ntom, ua noj ua hnav thiab ntom ntaub ntom xov ua ris ua tsho ntawd. Mas peb haiv Hmoob cov poj niam yog ib haiv neeg uas txuag tau peb culture cia, txuag tau peb vaj thab nam tham Hmoob cia, txuag tau peb Hmoob cev ris tsho cia rau peb, mas yog vim peb cov poj niam. Tuav pw xoo xwm cov poj niam thiab na. Mas yog tsis muaj nej cov poj niam mas nim no peb cev ris tsho Hmoob tsis muaj lawm. Mas yog li no thiaj li hais tias nej cov pog laus na, nej yuav tsum qhia nej cov me nyuam, nej cov nyab, cov poj niam hluas. Mas nej qhov zoo thib tsib mas yog zoo li ntawd. Qhov zoo thib rau yog nws paub tswj nws lub siab, hub tsab paub qhab txib txais kho tua es txhais tau hais tias yog li cas. Nyab los nyab cheb tsev, hu tsev los kav liam, kuv mam cheb. Tej zaum lawv tsis paub ua, lawv sawv lig zog los kav liam, nyab sawv lig zog los kuv cheb. Cia niam pog mas sawv, tej sawv ntau zaus los tsis ua cas, tej zaum nyab lawv muaj me nyuam mos thiab ces kuj kav liam thiab, tab sis mas maj mam sawv ua li ntawd. Ces ntau zaus niam pog yuav tau mus ua qhua tom tej thiab tseg nyab zov tsev thiab, es nyab ho cheb thiab, txhob ces niam pog cheb heev dhau lawm thiab. Rau qhov tias sawv tag kis twg tais diav los niam pog ntxuav mov niam pog ua xwb, tsev los niam pog cheb xwb ces nyab yuav tau mus ua qhua thiab los yog koj txiv wb mus ua qhua mus saib tais laus lawv, mus saib dab laug lawv thiab, mos puav thiab lig los thiab mus ua lag luam thiab, cia nyab tub lawv zov tsev thiab seb, cia ntxhais tub lawv zov tsev thiab seb. No yog puas yog? Kuv ua ntawd thiab, kuv ces yog tus ntxhais tus vauv tuaj txog hauv tsev ces kuv tias nrog yus pw ib hmos ces me ntxhais vauv neb tuaj ces neb zov tsev, koj niam wb mus thov Vajtswv lawv, lawv cov ntseeg uas wb mus nrhiav noj nrhiav haus qhov no qhov no lawm na. Koj mus ib hmos koj los, mov puas txhib taws thiab. Yus tus ntxhais tuaj txog yav tag los nws ib txwm nrog yus nyob seb nws noj mov nws puas pov twj taig lawm tej, puas cheb tsev puas du twj taig puas ntxuav thiab na. Yog tsis ntxuav los yus los txog los yus tias me na, muaj qhua, nej tuaj noj mov coob coob leej los cas nej tsis tsham ntxuav tais diav thiab, los yog neeg tuaj coob coob hauv nej tsev, hauv peb tsev no, koj niam wb los cov qhua tuaj coob, nej thiaj tsis khoom ntxuav tais ntxuav diav cas tais diav ntau ua luaj li. Yus tsuas hais li ntawd xwb. Niam tshuav wb xwb tab sis mas wb niag tub nkeeg tsis ntxuav xwb no ces nws twb paub nws tej kev xav ces no xwb. Qhia ntau zaus ces neeg loj ces koj tsis qhia ntau yam, koj qhia hnyav tsis zoo, luag tu siab yus tsis tuaj ib zaug ntxiv. Ces yog li ntawd qhia tham ma das xwb tab sis mas yus ua ib tug qauv zoo rau lawv. Dhau li ntawd, nqe qhov nej zoo thib rau yog nws paub tswj nws lub siab, tsis ua nyom tsis ua ntsuj ua tsiv, ua lub siab ntev ntev. Nqe qhov nej zoo thib xya yog nquag tu vaj tu tsev. Nws nyob rau Titus tshooj 2 nqe 5 tias, ดีในที่เจนี้ก็คือเป็นคนเอาใจใส่เวียกบ้านการเฮือน. Mas hauv lub vaj lub tsev, niaj hnub nim no peb kawm kawm lawm peb paub ntau yam thiab. Hauv lub vaj lub tsev ces yuav tau, qhov uas khuab lauj kaub dub yuav tau khuab rau qhov ntawd, qhov khuab lub tsum noj mov, lub phaj tsum noj mov yuav tau khuab kom nws muaj chaw. Qhov rau tej twj tej tais los rau kom lub tais loj rau qhov chaw loj, lub tais me rau qhov chaw me thiab. Tej lauj kaub tej phaj uas rau, tej lub khob uas rau diav lawm rau diav loj diav me rau rau thiab, muab khuam rau thiab. Lub tsev cheb yuav cheb mus rau sab hnub tuaj hnub poob qhov rooj tag rooj txuas, yuav tej cib laug yawm tsev yuav yawm pov rau qhov twg, tawb khib nyiab nyob qhov twg tau qhia tej me nyuam thiab ces yus yog ib tug niam tsev yus tau ua tej no tag nrho tib si lub neej. Mas qhov no yog ib qho uas nej ib txhia mas kuv mus txog qee lub tsev uas nej cov niam tsev mas kuv txaj muag thiab lawm, rau qhov kuv lub kuv twb tu tsis zoo li nej thiab, kuv kuj txaj muag thiab. Piv txog nej ib yam li na, nej mus saib Yij Ntxuav Yooj puas tuaj no ne? Nws tsis tuaj yog nyiam tus vaj tus tsev zoo na. Lawv tej ris tsho thiab lub vaj lub tsev lawv txhuam tu heev. Txawm tsev pua xi mas twb tsis pua kas los lawv ib txhuam tu xwb, tej txaj tej chaw lawv nchom tu lug zoo xwb. Mas yog li no, yus xav tias ib tug niam tsev ces tej zaum yus ua tau ib yam li lawv thiab kuj haj yam zoo. Qhov zoo thib yim yog มีจิตใจบริสุทธิ์, lub siab huv, ua lub neej dawb huv thiab tseem muaj lub siab dawb huv thiab. Yog lub siab dawb huv no mas txhais tau hais tias koj hais qhov twg hais tsim txheem, tsis yog lam dag. Koj hais tias kuv tus qaib no kuv yeej muag 50,000 tiag tiag os, kuv twb yuav 49 txhiab los kuv muag 50 txhiab tiag tiag, kuv tsis dag koj li. Kev lag luam yog tias kuv mus qhov no rau puag tim laj qhoi li puag tom thaj cauv na, es kuv coj kuv tus qaib ntawd los txog qhov no, kuv tsis tau 1,000 kis kuv yuav cas muag tau rau koj na. Twb yog ob tug ntseeg ib yam, tus tsis ntseeg los kuv yog li ntawd na. Vim rau qhov tias roj tsheb twb tag mus cas los yog, ces koj yuav los koj pab kuv los ua li no. Mas yus tsim cai hauv lub siab hais yam lub siab dawb paug ua li Hmoob hais ntawd. Mas kuv qhia me me li no xwb. Qhov zoo thib cuaj, qhov zoo thib cuaj nws tias, qhov zoo thib yim nws tias ua siab dawb siab zoo. Qhov zoo thib cuaj mas nws tias nws tsis ua tib neeg tauj xaiv, tsis nyiam tauj xaiv thiab. Qhov no mas txhais hais tias tus niam tsev zoo nws tsis nyiam tauj xaiv. บ่เป็นคนมักกล่าวนินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น. Qhov peb tab kaum peb lub sij hawm tag nrho hauv ntiaj teb no es peb tsis tshua txawj muaj lub tswv yim pab lub xav na. Mas rau nej, lub ves las peb nyob hauv ntiaj teb no tsawg tsawg na. Nej sim xav tias xya yim caum xyoo rau 100 xyoo puas ntev mas? Ib xyoos nws muaj 365, 66 hnub xwb os. Ces 10 xyoo pes tsawg, 100 xyoo no tsis ntev na. Ces yog li ntawd, lub sij hawm peb lub paj hlwb no pheej xav luag tej tom tej, ob tug pem mas ntog pem roob pem, tus tod mas nws hnav ris tsho li ntawd, tus nrad nws ntsis plaub hau li ntawd, tus tod mas tus tub ua no, tus pem tus niam ua no, no ces yus muab tus lub paj hlwb mus xav ncig tej ntawd na. Ces qhov no yog xiam ve lab, xiam ve lab thib xub. Lawv tsis kom kuv hais, cab lawv tsis rau dej rau cawv, lawv tsis nkag qhuav tuaj thov kuv, tsis sau ntaub sau ntawv tuaj caw tias, niam tsav kiag, koj cia li pab kuv mus hais kiag tus no rau qhov no kiag ntag na. Kuv tsis hais, coj kawg tsis hais lus, taw kawg tsis mus kev. Tsis hais, vim rau qhov kuv lub qhov ncauj no thiab kuv lub paj hlwb no kuv tsis tau yuav lob tam tej nram tej los xav rau hauv na. Hauv kuv lub paj hlwb no mas kuv xav cia tias, tag kis kuv yuav nqa dab tsi mus muag tab laj kuv thiaj tau nyiaj pab kuv tub ntawd, kuv tus ntxhais mus kawm ntawd. Lwm xyoo kuv tus ntxhais yuav ua tshoob, kuv tus ntxhais yuav ua rooj tshoob rau tus vauv, es kuv yuav nrhiav dab tsi es thiaj li yuav ua tau pluas noj los qab. Es kuv lub neej muaj nyiaj npaum no kuv tseem nrhiav npaum no ntxiv thiab kuv yuav tau li cas? Yog hnav cev ris tsho li cas? Hauv yus lub neej twb xav txaus dhau lawm tseem mus xav tom tej pem tej nram tej ntxiv thiab ces xiam ve lab, yus lub paj hlwb tsis muaj kaj mus xav mus khwv tom tej ntxiv na. Yog li ntawd mas peb cov niam tsev feem ntau peb xiam ve lab qhov peb mus saib Facebook mus saib luag tej tom tej nram tej mas ob cov luag nqua yus lub paj hlwb mas yus lub paj hlwb mas sib cav, yus lub paj hlwb ua ces yus lub paj hlwb tias kuv twb ruam lawm mas koj tseem pheej mus hais kuv ua dab tsi ntxiv na. Koj niam, kuv twb nyoob los thov lauj. Ces thaum yus lub paj hlwb mob tau ces yus paj hlwb tias nyoob los nyoob los kuv nyoob lawm no na, yus paj hlwb tias nyoo, paj hlwb txawj nyoo los tab sis mas yus lub siab pheej tsis txawj nyoo. Ces qhov no yog qhov uas Vajtswv txoj lus tias nej tsis txhob ua ib tug neeg nyiam xav pab xis, nyiam tau xav, nyiam nim nthav tus ub tus no, qhov no nej thiaj tsis xiam ve lab, nej thiaj tsis mob paj hlwb tsis mob taub hau. Mas yog li ntawd qhov peb zoo yog peb cov ntseeg Yexus Khetos, peb cov niam tsev peb tsis ua qhov ntawd lawm. Yuav niam lwj niam tswv yuav cas ua, tsis yog yus ib tug ntseeg kiag, txawm yog nws xiam kiag los nws twb txog caij txog nyoog rov qab lawm ces peb tsuas hu kiag peb cov niam tsev tias hnub no tus niam tais no yog tus yawm txiv no, tus tub no, los yog tus tij laug no, tus txij laug tus xwb no nws tso peb tseg los peb sawv daws, peb yuav tuaj koom rau nws lub ntees lub sij hawm no xwb na. Txog caij txog nyoog ces yog li kuv yuav mus kuv yuav npaj dab tsi, kuv yuav npaj ib txoj nkauj, peb sawv daws koom ib txoj nkauj, peb mus peb npaj dab tsi, peb npaj ib lo lus pov thawj, peb mus peb npaj dab tsi, peb npaj ib qho nyiaj, peb mus peb npaj dab tsi, peb npaj lub sij hawm mus ntxov zog mus pab lawv ua dej ua num no xwb ces tag qhov ntawd tsis cas pes xav nws ua li no mas nws thiaj tuag, nws ua li tod mas nws thiaj tuag, tim li no tim li ub li, puas yam puas tsav yus lub paj hlwb lauj. Tuag tsis tuag nws twb tuag, ces txhob quav ntsej xav. maj kuv hais me me rau peb xwb, peb cov niam tsev peb khaws lawm. Dhau li ntawd qhov zoo thib cuaj thib 10, sib nyiag quav cawv. Cov niam tsev xeeb hais no ces Vajtswv txoj lus hais rau hauv Tetus na, Tetus nws hais tshooj 2 nqe 3 nws no nws hais tias, ดีที่สุดเพราะเป็นคนเมาสุรา Peb cov niam tsev nim no nej saib mas, yog thov txim ntau hais rau lub ntiaj teb, lub ntiaj teb niaj hnub nim no lawv cov niam tsev ua neeb npoj xwb, haus cawv los haus pes npoj xwb thiab. Koj tuaj txog ces kuv tab cas no koj niam los, nej friend Facebook twb pom, cov hlob lawv cov nyab pem ob peb tug, tus twg yog tus ib tshaj plaws, tsa tab npias tom no ces kuv tab npias tuaj los ces nej sawv daws raug kuv tsa ces tsa ib pliag ces teb los ua pej, xa la phab yaj li thiab ntag. Mas yog li no Vajtswv txoj lus tias npoj peb qhua mas xub lab no thiab os. Ces yog li ntawd peb ib tug niam tsev zoo, peb txhob haus dej haus cawv, nej haus dej haus cawv ces nej lub paj hlwb yuav mob thiab yuav ua npam ham rau nej. Ces nej yog cov uas yug me nyuam ces nej cov tsev me nyuam nyias na, ces nws muaj phom kab thoob rau hauv peb cov hlab ntshav, ces yuav ua rau peb mob tsev me nyuam, mob cancer, muaj ntau yam rau peb lub neej thiab. Ib txhia li ntawd tsis tas li ntawd los thaum peb qaug dej qaug cawv tuaj ces peb, nej sim xav hais tias ob tug txiv neej, ob tug poj niam, tiam sis ob tug txiv neej qaug cawv nws zoo saib dua ob tug poj niam. Nej sim xav, thaum poj niam qaug cawv tuaj lawm nws txawv txiv neej. Mas yog li ntawd kuj muab saib los ces yog muab xav los tias ntawm neeg qaug ib yam ces tsis txawv ib yam, tab sis mas kev hais lus thiab kev coj nws txawv zog lawm. Ces yog li ntawd txawm hais txiv neej poj niam los ib yam, peb cov txiv neej los yeej hais rau yus lub siab tias txhob qaug cawv, tsis txhob haus cawv lawm. Ua li no yog qhov zoo no. Qhov zoo thib 11, nyiam qhia tej lus zoo xwb, nyiam hais tej lus zoo, nyiam qhia tej lus zoo, เป็นผู้สั่งสอนคุณงามความดี. Qhov no peb hais lo lus zoo xwb, hais lo lus zoo mas thiaj li zoo xwb nyob lub cuab lub yig ntawd. Hais lo lus zoo xwb, tsis hais lo lus phem, hais lo lus zoo xwb. Yog peb hais lo lus zoo, ces dab ntxwg nyoog tsis muaj ua kaj yuav los tawm tsam peb. Koj hais lo lus phem, niag tsov tom muab cob rau tsov, niag zaj los muab cob rau zaj, ntawd yog lus phem tsis hais, hais lo lus zoo. Txawm yog qhov ntawd twb pob twb tsoo twb tawg los tuaj lus zoo ua rau zoo zog no xwb na. Kho tsis kho tawg tsis tawg twb tawg los ces kav liam xwb. Mas ua rau lus zoo ua kom zoo tshaj qhov no xwb, no xwb, hais lo lus zoo xwb. Koj mus, qhov uas zoo thib 12, pab tau tus txiv uas tsis ntseeg. Tus quas yawg tsis ntseeg los tus quas puj yuav tsum mloog tus quas yawg lus, txhaj yuav ua rau tus quas yawg muaj txuj hauv kev lug ntseeg. Peb mus saib rau tom 1 Petus tshooj 3 nqe 1 nqe 2 mas tias, qhov zoo thib 12 ntawm no tus poj niam tias, ผัวที่บ่เชื่อ ผัวที่ยังบ่เชื่อก็ตาม แต่ถ้าการปฏิบัติของเมียจูงใจผัวได้ อาจจะทำให้ผัวมารับเชื่อ Mas ntau zaus peb cov txiv neej mas peb lub siab tawv tawv, peb tseem nyiam haus cawv, peb tseem nyiam tham nrauj poj ntsuam, tseem nyiam tham ub tham no, tseem nyiam tso nyuj sib nraus, nyiam twv qaib sib ncaws ua puas yam puas tsav hauv lub ntiaj teb. Es kuv hais ua ib tug tij laug, tij laug koj plaub hau twb dawb ib yam kuv thiab, lawv dawb tshaj kuv thiab, cas koj pheej yuav tsis mus ua kev cai raus dej li? Xib hwb Nruag has tas yog koj ua kev cai raus dej lawm mas koj yuav tsum tswj kom tau koj lub neej lub sab mas tsis ua txhum ib qho li no lawm. Kuv txhais tsis ua lawm kuv tus no lawm. Es yog li ntawd lam ntseeg xwb tab sis yog tsis ua kev cai raus dej li ntag. Ua li no mas tsis thwj peb cov txiv neej peb, vim li cas peb pheej nyiam ua tej ntawd, tiam sis yog peb tus poj niam ntseeg ne, peb tus poj niam ntseeg ces peb tus poj niam ua zoo, yam ko yog mloog tus txiv lus, txhais tau tias tus txiv haus cawv los cia muab nrog tus txiv haus los tsis yog li ntawd na. Qhov uas mloog tus txiv lus thiab ua zoo ntawd mas txhais tau tias yeej hais tej lus zoo, yeej tsis ua kom tus txiv poob ntsej muag, yeej tsis ua ib qho phem rau tus txiv. Ces peb mus zuj zus, ces ua tus qauv zoo rau tej me nyuam nyob hauv lub cuab lub yig mas muaj ob faim toj xub thiab. Yog tus txiv ua zoo ces cov me nyuam yeej tuaj tus, yeej Nim no xoo xwm tus txiv thiab, tiam sis yog tus niam uas zoo tus txiv tag niaj hnub mus haus cawv niaj hnub mus teev dab, ces cov me nyuam tuaj tus niam tog thiab kuj muaj na. Ces yog li no, thaum lub sij hawm tau ua zoo xwb, ces tus txiv, Vajtswv txoj lus tias yuav cuag cai tau tus txiv, rub tau tus txiv lub siab los mus ntseeg nrog Vajtswv no na. Yog tus poj niam zoo mas muaj peev xwm ua tau li ntawd. Qhov zoo thib 13, kev zoo nkauj tsis yog yus lub cev xwb, tab sis yog hauv yus lub siab dawb siab zoo tawm tuaj, Vajtswv thiaj suav hais tias muaj nqis. 1 Petus tshooj 3 nqe 3 txog nqe 4 os, nej mus sau, nej muab sau cia. 1 Petus tshooj 3 nqe 3 txog nqe 4 hais tias, nws tsis yog การแต่งกายด้วยเครื่องคำ ด้วยเงินด้วยคำ ให้เป็นที่ประดับทางด้านร่างกาย แต่ภายในจิตใจประดับด้วยการบ่ฮู้เสื่อมเสีย เป็นสิ่งที่มีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า Txawm hais tias hauv lub siab, nws pab dab hauv nws lub siab mas yog lub siab dawb siab zoo, qhov ntawd Vajtswv txoj lus thiaj li ua zoo. Nej cov poj niam tsev nej nqa ntawv tuaj, nej nyeem sab, nej nyeem nqe 1 Petus tshooj 3 nqe 3 nqe 4, nyeem sab. Ok, leej twg txawj nyeem ntawv Hmoob. Nej tsis txhob xav hais tias nej yuav tsum ntxias, nej yuav tsum ntxias Nej tsis txhob xav, nej tsis txhob xav hais tias, nej tsis txhob xav hais tias nej yuav tsum ntxias plaub hau zoo zoo lossis coj nyiaj coj kub lossis hnav tej tsoos tsho zoo zoo nej thiaj yuav zoo nkauj. Tsis yog li ntawd, qhov uas nej zoo nkauj yog qhov uas nej muaj lub siab dawb siab zoo thiab paub cai. Ob yam no tsis txawj qub thiab Vajtswv pom hais tias muaj nuj nqis heev. Txhais tau tias tsis yog coj nyiaj coj kub, txhais tias Vajtswv tsis pub peb coj nyiaj coj kub los nws tsis yog li ntawd. Kev coj nyiaj coj kub yeej tsis txhaum, yog koj li ces koj coj tsis txhaum, koj coj ib ce nyiaj ib ce kub li uas nim no tus dab tsi xyoo no tuaj peb caug tid ne, tus hais hauv YouTube na, tus ib tug niam tsev nyob hauv, tus ntxhais nws hais khau tus xab nas cov tshuaj lawm. Yam Mav Lis yom. Txawm nws coj kiag ib ce kub kiag los tsis txhaum dab tsi thiab. Tiam sis mas Vajtswv tsis saib tus dab tsi, Vajtswv saib lub siab lub ntsws. Tiam sis yog koj coj nyiaj coj kub tuaj ne muaj dab tsi hauv pawg ntseeg, ua rau pawg ntseeg lawv tsis muaj ces ua rau lawv, a cab yuav ua rau ntau tus kev ntseeg tsuag muaj yom. Tiam sis los rau lub ntuj xab maim nim no, hais rau nej hais tias muaj tub sab tub nyiag. Ces tej zaum peb coj nyiaj coj kub los peb kuj txhawj txhawj tsam peb txoj saw kub pawv thiab, ces peb tuaj tshawj los ib pliag mus los ib pliag yus saib yus nthuav yus phau Vaj Lug Kub ib sij nthuav ib ob lwm tab sis yus ho xuas yus caj dab thiab, tsam ib ces ho pawv rau qhov twg thiab no ces xiam ves las thiab yom. Ces yog li ntawd peb muaj los peb kuj khaws cia thab raj qha los tswv los ua tus tswv tus saib xyuas rau peb thiab tej nyiaj coj kub ntawd, coj txoj puav nyuag lossis yog ntxuav yus lub cev kom huv dub xwb ces qhov ntawd yeej zoo lawm. Es qhov peb ua rau hauv Vajtswv siab yog dab tsi? Vajtswv txoj lus tias qhov uas nej muaj lub siab dawb siab zoo tawm hauv nej lub siab tuaj. Amees. Koj mus nyob rau 1 Petus tshooj 3 nqe 3 nqe 4 nws hais li ntawd, qhov uas nej zoo thib 14 tuaj mus, tus quas puj kws noog quas yawg lus hab noog Vaajtswv lus, txhaj yog tus ntseeg Vaajtswv ntag. Ib yam li Xalas, nws hu Anplahas ua nws tus tswv. 1 Petus tshooj 3 nqe 5 nqe 6. Leej twg nyeem, ib tug nyeem thiab sab. Nqe 5 tau nqe 6. Ces tau tshooj 3 nqi 5. Cov poj niam pheej txheej thaum ub uas mloog Vajtswv lus thiab muab siab rau ntseeg lawm muaj lub siab zoo li ntawd, thiab lawv mloog lawv tej txiv lus. Xalas muaj lub siab zoo li ntawd, nws mloog Anplahas lus thiab hu Anplahas hais tias tus tswv. Nim no nej yog Anplahas cov ntxhais, yog nej ua zoo nej yeej yuav tau txais ib yam dab tsi li. Anplahas yog leej twg? Anplahas yog leej txiv tus muaj kev ntseeg. Anplahas tus poj niam nws hlub Anplahas, Xalas yog, mas nws hlub Anplahas na. Txawm yog nkawd ob leeg nkawd tsiv puag pem Mesopotamia los rau teb chaws Kana-as hauv teb chaws Yixalayees niaj hnub nim no xwb los ob leeg ua neeg taj ntaub thaub taj niam. Nkawd tseem yog ib muag nus thiab. Anplahas tus poj niam yog tus niam yau yug xwb. Xab maim ntawd mas raws li kab li kev cai ntawm lawv ces lawv kuj sib yuav tau li ntawd. Ces yog li ntawd Anplahas tus poj niam hu Anplahas hais tias tus tswv. Nws saib nws tus txiv ib yam li tus huab tais uas nyob rau hauv nws lub neej hauv lub cuab lub yig. Nco ntsoov os, hauv lub cuab lub yig muaj ib lub me nyuam teb chaws me me na nyob hauv na. Hauv lub cuab lub yig muaj ib tug huab tais nyob hauv na. Hauv cuab lub yig muaj ib tug thawj coj nyob hauv na. Ua li ntawd, ces yog li ntawd cov poj niam los txheej thaum ub lawv coj li ntawd, es nkawd lub neej thiaj tau koob hmoov. Nkawd txawm los laus los nkawd tseem muaj tub, nkawd los laus los Vajtswv tseem foom koob hmoov rau nkawd, nkawd thiaj dhau ua ib xuab xaj neeg loj. Tswv Yexus yug los ntawm Anplahas caj ces lub yig. Ntau zaus peb cov niam tsev mas ib txhia peb cov niam Hmoob ib txhia kuj nyaum zog thiab, ces peb kuj hais rau peb tus txiv thiab, koj txiv koj tsis cia kuv kiag xwb, los koj tsis hais cia kuv hais kiag xwb, no kuj muaj thiab. Ces yus pheej tsis hais ua kaj rau nws li thiab, ua no kuj muaj. Tiam sis txawm li ntawd los peb twb txawm paub lawm, es peb hwm peb tus txiv.